kejauhan. Apaan lagi? Oke, masih bersama Wika. Dari kejauhan merapat, rokoknya dimatikan, jantungnya ditekan. Asik Baik, hiburan dilanjut. Sebagaimana telah kita saksikan, tuan rumah sudah mengizinkan remix. Kita cuma tidak terfokus, sama nak dangdut. Aku nak remix, tuan rumah lagi izinkan. Baik, kita panggil saudara kita Lara untuk menuang dua lagu. Ayo.
Anjakan.
baby shoes. It's like every time I get up on the do, paparazzi put my business in the news. Mama get up on my face, or I turn around and spray it with mace. My lips make you wanna have a taste. You got that? I got the bass. You got the good Oke, masih bersama Wika di sini. baby shoes. Dari kejauhan